Okay, so we're going to talk about steps 2 and 3. Teraz będziemy mówili o krokach 2 i 3. Thank you all for coming back. I see not too many people were scared away. Dziękuję wam, że wróciliśmy. Jak widzę, większość wróciła. So when I came into AA, Kiedy przyszłam do AA, when I talked to the woman on the phone, I told her I don't believe in God. kiedy powiedziałam kobiecie, do której dzwoniłam wtedy na tą informację, że nie wierzę w Boga, And I really believed that when I said that. i naprawdę wierzyłam w to, kiedy to mówiłam. I was angry at God. Byłam zła na Boga. I obviously hadn't done a 4-step yet. I jeszcze nie zrobiłam 4. kroku. So I thought everything that had happened in my life was God's fault. Za wszystko, co wydarzyło się w moim życiu, obwiniałam Boga. And this is not the way my life was supposed to go. I nie tak moje życie miało wyglądać. Like most Americans, I was probably feeling rather entitled. Jak większość Amerykanów czułam się, że coś mi się po prostu należy od życia. I have a problem with that on a regular basis. Miałam z tym bardzo duży problem. I don't know if it's because I'm American or because I'm alcoholic. Nie wiem, czy dlatego, że jestem Amerykanką, czy alkoholiczką. So if you feel that way, please let me know that it's not unique to us as Americans. Więc jeśli myślicie podobnie, jakby powiedzcie mi, że nie tylko ja się myliłam, tak? But I think if you're reading the same big book I'm reading, that some of you have felt the same way. Ale jeśli czytacie tą samą dokładnie Wielką Księgę, którą ja czytam, na pewno czuliście się w podobny sposób. Yes? Okay. So I thought I didn't believe in God, so I didn't know how I was going to do this second step. Nie wierzyłam w Boga, więc nie bardzo wiedziałam, jak zrobić ten drugi krok. And but again, what we did was we looked at the sentences and turned them into questions. Ale znowu spojrzałam na te właśnie zdania, które zamieniałam na pytania w szkole średniej. So where it said, if that be the case, you may be suffering from an illness which only a spiritual experience will conquer. Więc jeśli cierpisz na chorobę, którą można opanować jedynie na drodze przemiany duchowej, I had to turn that around and ask if I was willing to risk having a spiritual experience to survive my alcoholism. Czyli zamieniłam to jakby na pytanie, tak? I pytanie brzmiało, czy jestem gotowa uwierzyć w to, że siła wyższa może pomóc mi w tej mojej chorobie. And for me, I really thought it was a risk. Dla mnie to było ryzykowne. So I don't know how many of you have had that thought when we're new. Nie wiem, jak wielu z was miało właśnie podobne myśli, kiedy przyszli. If I believe in God, I'm never going to have fun again. Jeśli wierzę w Boga, tak naprawdę już nigdy nie zaznam zabawy. My life is over. Moje życie się skończyło. God does not want me to have fun. Bóg nie chce, żebym się dobrze bawiła więcej. The good news is Dobrą wiadomością jest to, that later in the book że później w książce it says we absolutely insist on enjoying life. Później napisane jest w książce, że tak naprawdę to właśnie obietnicą tego programu jest właśnie to szczęśliwe życie. God wants us to be happy, joyous and free. Bóg chce, żebyśmy byli szczęśliwi i wolni. But I wasn't sure happy, joyous and free was the kind of fun I had in mind. Ale ja miałam zupełnie inne wyobrażenie szczęścia na tamten moment. And I wasn't sure that God was going to let me have that kind of fun. I nie byłam pewna, czy Bóg pozwoli mi właśnie na taką zabawę jak dotychczas. So I struggled with this higher power thing. Więc jakby mocowałam się z tą siłą wyższą. I was not shy about talking about it in meetings. Nie bałam się tego mówić o sile wyższej, jakby nie wstydziłam się tego.
w kontaktach z innymi, ale nie na forum. So I'd been sober long enough to know that this was a spiritual program, not a religious program. Byłam na tamten czas na tyle trzeźwa, że rozumiałam to, że jest to program duchowy, a nie religijny. And again, I told you that when I was drinking, I tak jak powiedziałam, w czasach, kiedy piłam, I was very belligerent and arrogant and angry. byłam bardzo taka swawolna, arogancka, nieuprzejma. And that didn't change when I first got to AA. I to się nie zmieniło na początku, kiedy przyszłam do AA. Actually, it didn't change for a long time while I Tak was naprawdę in AA. nie zmieniło się to przez dłuższy czas już mojej bytności w AA. So if I was in a meeting and we were talking about higher power, Kiedy byłam na meetingu i była rozmowa o sile wyższej and someone talked about Jesus Christ, i jeśli ktoś mówił o Jezusie Chrystusie, I would disrupt the meeting. przeszkadzałam na tym meetingu, I would stand up with my hands on my hips, wstawałam z rękami na biodrach, like my Polish mama taught me, tak jak moja mama mnie uczyła, Polska. and I would say, "This is a spiritual program, not a religious one. I mówiłam, że to jest program duchowy, nie religijny. You can't jam your God down my throat." Nie przejdzie mi jakby imię waszego Boga przez moje gardło. And I would stomp out of the room, Wychodziłam z pokoju and I would call my sponsor and tell her what you had done. i dzwoniłam do sponsorki z pytaniem: i coś ty narobiła? Co ja zrobiłam? And she would say, "Your behavior was inappropriate. Na to ona mówiła mi, że twoje zachowanie było niewłaściwe. You have to go back to that meeting and make amends." Musisz wrócić na ten meeting, no i tam pozostać, tak? And I would try to argue with her. Próbowałam się z nią kłócić. And she would say, "Your behavior was inappropriate. A ona dalej mi mówiła, że twoje zachowanie było niewłaściwe. Go back and make amends." Wejdź z powrotem i przeproś. And I would go back I and I would make amends. I wchodziłam z powrotem i przepraszałam. And a few weeks later, it would happen again. Za kilka tygodni znowu sytuacja się powtórzyła. And I would stand up and I would disturb the meeting. I znowu wstałam i znowu przeszkodziłam w tym meetingu. And I'd stomp out and I'd call my sponsor and I'd tell her what you did. Wyszłam znowu z tego meetingu, zadzwoniłam do sponsorki i powiedziałam jej, co zrobiłam. And she would tell me I have to go back and make amends. I znowu mi powiedziała, że znowu z powrotem mam wracać i jeszcze raz przeprosić. So what I learned was not to call my sponsor. Więc po prostu, jak to powiedzieć? To, czego się nauczyłam, to nie mówić sponsorce po prostu później. So a few months later, it happened again. Za kilka miesięcy znowu się to zdarzyło. And I stomped out. Wyszłam, And I went to coffee. poszłam po kawę, And I went home. poszłam do domu później. And my phone was ringing. Mój telefon dzwonił, And it was my sponsor. była to moja sponsorka. And she said, "Your behavior was inappropriate. I znowu mi powiedziałam, że twoje zachowanie było niewłaściwe. Go back and make amends." Wróć i przeproś. Sponsors have spies. Sponsorzy mają szpiegów. Some of you already know that. Niektórzy pewnie już wiecie z was o tym. So I was obviously struggling with this whole thing. Więc właśnie tak mocowałam się z tym wszystkim. And I talked to my sponsor about it. She shared what her spiritual belief was. Dzieliłam się z tym ze swoją sponsorką, ona natomiast odpowiadała mi, jak ona to wszystko widzi i czuje. We reread Bill's story Przeczytaliśmy jeszcze raz historię Billa and the visit from Ebby where he said i wizytę właśnie w tym momencie, kiedy Abby przychodzi do niego, that you can choose your own conception of God. że możesz przyjąć własną koncepcję Boga. But I had been raised in the Catholic Church. Ale ja byłam wychowana w kościele katolickim. And I don't know what they said. I only know what I heard. Nie wiem, nie słuchałam jakby tego, co oni mówili, tylko to, co jakby sobie sama wybierałam. And the God that I heard them tell me I Bóg, o którym mi mówili, was an angry, punishing God. był złym, karzącym Bogiem. But you know, my brother was taught by the same nuns
Ale mój brat był jakby kształcony przez te same zakonnice, and the same priests, przez tego samego księdza. and he heard a totally different message. I on jakby odebrał kompletnie, zupełnie inny przekaz. My brother is not an alcoholic, Mój brat nie jest alkoholikiem. and he heard the nuns and the priests teach us about a loving God. I on słyszał, dostał taki przekaz, tak to słyszał, że zakonnice i ksiądz mówili właśnie o kochającym Bogu. And that was a lesson for a lot of my story, actually. I to jest taka właśnie lekcja z tej mojej historii. A lot of the people that wound up on my grudge list in step 4, Wiele osób z listy mojego 4. kroku I don't know what they said, I only know what I heard. nie słyszałam to, co powiedzieli, tylko ja sobie jakby zrobiłam tego inny obraz, to, co ja słyszałam. So an idea comes in my head, takes a walk around, Więc kiedy właśnie te wszystkie myśli kotują mi się w głowie, comes out as something totally different. wychodzi kompletnie co innego niż słyszę. And I get angry and upset. I wtedy się denerwuję, jestem zła. And all the person said was, "How are you doing?" A osoby do mnie mówią, jak się masz? So my sponsor talked about coming up with an idea, my conception, an idea of a loving God. Więc rozmawiałam ze swoją sponsorką właśnie na temat tej idei, tego kochającego Boga. Rozmawiałyśmy o tym. And again, I was afraid of God. Dalej bałam się tego Boga. So now my fear was that even if I came up with my own conception, Bałam się nawet, że jeśli wymyślę sobie tą swoją koncepcję tego Boga, and this is going to give you an idea of how my crazy brain works, to właśnie da wam jakby wyobrażenie, jak chora była moja głowa. I was afraid that if I didn't believe in God correctly, Bałam się, że jeśli nie uwierzę właściwie w Boga, that when I died, więc wtedy, kiedy umrę, I'd get to heaven dostanę się do nieba and God would say, "No, i jakby Bóg mnie do tego nieba nie wpuści. you didn't believe right." Źle wierzyłaś we mnie, więc cię nie wpuszcza. And my sponsor said, "It doesn't matter what happens when you die. Let's work on what's happening when you're living." Na to moja sponsorka powiedziała, nie zajmujmy się tym, co będzie wtedy, kiedy będziesz umierać, czy umrzesz. Zajmujmy się tym, co jest tu i teraz. At work one day I was talking with a coworker, Kiedyś rozmawiałam z współpracownicą. and somehow we started talking about God. W pewnym momencie zaczęłyśmy mówić o Bogu. This is not a conversation I normally had with a coworker. Zazwyczaj nie mam takich rozmów w pracy. And he suggested that I just talk to his good buddy Jesus. I on po prostu mi zasugerował, żebym z Bogiem rozmawiała na takiej zasadzie, jakby to był mój przyjaciel. And my first reaction was to stand up and disrupt the meeting. Więc moją reakcją była taką, że wstałam tak jak wtedy na tym meetingu i chciałam wyjść. But I was at work, it Ale wasn't a meeting. Ale byłam wtedy w pracy, to nie był meeting. He said his good buddy Jesus, and I said, "It sounds like you're talking to him on a CB radio." I jakby to, jak on mi przedstawił, jak on z Jezusem rozmawia na zasadzie, że to jest jego przyjaciel, to ja mu powiedziałam, że tak rozmawiasz ze swoim przyjacielem Jezusem, jakby to był jakiś, nie wiem, przez CB radio byś z nim rozmawiał jak kierowca, który gdzieś tam jedzie i z kolegami rozmawia. So I, of course, felt that I had to make a connection with God in church. Jakby wyobrażenie moje było takie, że myślałam, że muszę ten kontakt z Bogiem nawiązać w kościele. And I found a Catholic church and went in to pray. I poszłam do kościoła katolickiego i zaczęłam się modlić. And frankly, what I did was I just got down on my knees and I said, "I don't believe in you." I to, co zrobiłam, to było na takiej zasadzie, że weszłam do tego kościoła, uklęknęłam i powiedziałam Bogu, tak naprawdę to w Ciebie nie wierzę. I don't think you exist. Nie sądzę, żebyś istniał. I'm not sure I want to know you. Nawet nie wiem, czy Cię chcę poznać. I'm not sure I like you. Nie wiem, czy Cię lubię. But if you're really up there, Ale jeśli tam jesteś, it's yours. jakby wszystko należy do Ciebie. And I walked out and I did not feel any different. Wyszłam, nie poczułam żadnej różnicy. And nothing changed. Nic się nie zmieniło. And I had all the same problems. Znowu miałam te same problemy. So obviously there was no God. Więc doszłam do wniosku, że jednak Boga nie ma. And I told my sponsor.
Powiedziała mojej sponsorce, and she said, "Did you ever go into a bar and order a glass of whiskey?" która powiedziała, czy kiedykolwiek poszłaś do baru i zamówiłaś szklankę whisky, Take a drink, napiłaś się, not get drunk, nie upiłaś and say, "Well, this doesn't work," i powiedziała, and go home and mow the lawn? i powiedziałaś, to nie działa i poszłaś do domu? Not my experience. If one glass didn't work, I tried more. Jeśli jedna szklanka nie podziałała, próbowałam dalej. And she said, "So if one prayer doesn't work, keep praying." Więc jedna modlitwa ci nie pomoże, musisz się modlić regularnie. She also loaned me her God. Ona jakby pokazała mi swojego Boga, pożyczyła. And so for a long time in AA, through the third step, the first time I did the third step, and probably into 6 and 7, W kroku 3, 6 i 7 I prayed to Susan's God. modliłam się do Boga swojej sponsorki Susan. And that was really how I prayed to him. I właśnie tak się modliłam do Niego. I didn't start my prayers with "Dear God" Nie zaczynałam modlitwy od Drogi Boże or "Our Father" albo Nasz Ojcze. or the Serenity Prayer with "God grant me." I tak. I nigdy modlitwy o pogodę ducha też nie mówiłam. I started with, "Okay, Susan's God." No dobrze, zaczynałam tak. No dobrze, Bogu Susan. Boże Susan. And I don't know when it changed, Nie wiem, czy to się zmieniło, but one day I forgot to do that. ale pewnego dnia po prostu zapomniałam w ten sposób się pomodlić. So we went through chapter 4, Przeszliśmy przez rozdział 4 and on page 47 of the English book, "Do I now believe, or am I even willing to believe that there is a power greater than myself?" i teraz taki cytat. Czy wierzę, albo czy przynajmniej jestem skłonny uwierzyć, że istnieje siła wyższa, która jest potężniejsza ode mnie samego? As soon as a man says that he does believe or is willing to believe, we emphatically assure him that he is on his way. Jeśli ktoś jest w stanie powiedzieć, że wierzy lub jest skłonny kiedyś uwierzyć, to możemy go szczerze zapewnić, że znalazł się na właściwej drodze. And she pointed out to me that it says only that I'm on my way, I powiedziała mi, że jestem na swojej własnej drodze. not that I'm there yet. Nie jestem, i jeszcze nie doszłam do celu, jeszcze jakby nie odnalazłam. And my experience has been that my relationship with God, Moje doświadczenie było takie, że moja relacja z Bogiem, that where I started then in probably 1978, którą zaczęłam w 1978 roku, was a jumping off point, była takim skrajem przepaści. and that God will meet me where I am. I Bóg spotkał mnie tam. When I'm working with new women, Kiedy pracuję z nowo przybyłymi dziewczynami, most of the women that I've had the opportunity to work with większość z nich have come here with a problem with God. przychodzi do wspólnoty z problemem, Either jeśli chodzi o siłę because- wyższą. Either because of things that have happened in their lives Pomimo tych doświadczeń, które spotkało ich w życiu, during their drinking, sometimes before their drinking, w czasach, kiedy nie piły, w czasach, kiedy piły, and they feel like I do that we don't believe in God, czują się tak samo jak ja, czują, że nie wierzą w Boga. but some of us are just angry at God, and it's easier to deny Him than to accept Him. Większość z nas jest wtedy zła na Boga i łatwiej jest nam Go jakby odrzucić, niż zaakceptować. But the next sentence says, Ale następne zdanie mówi: "It has been repeatedly proven among us that upon this simple cornerstone a wonderfully effective spiritual structure can be built." Nasze doświadczenie wielokrotnie dowiodło, że takie nastawienie, ta otwartość jest jak kamień węgielny, na którym można zbudować wspaniały gmach. And the next paragraph says, "That was great news to us. I to była wielka nowina dla nas. For we had assumed we could not make use of spiritual principles unless we accepted many things on faith which seemed difficult to believe."
Była to dla nas wielka nowina, bo przedtem uważaliśmy, że doświadczenie duchowe jest poza naszym zasięgiem, o ile nie zaakceptujemy kanonów i dogmatów religijnych, które były dla nas nie do przyjęcia. And all I needed to do was open the door. A wszystko to, co potrzebowałem zrobić, to potrzebowałem otworzyć drzwi. I actually started my prayers to God with a prayer I'd learned as a child. Tak naprawdę to rozpoczynam teraz, modlę się do Boga i rozpoczynam słowami, jakich nauczyłem się jako dziecko. And I didn't mean the words when I said them. I wtedy w ogóle nie miały dla mnie tego znaczenia, po prostu je mówiłem. And I didn't believe them. Ja nie wierzyłam w to, co właściwie one działają. I didn't think they would work. Nigdy nie myślałem, że to będzie działać jakkolwiek. But I started with now I lay me down to sleep. Ale zacząłem się modlić po prostu przed pójściem do łóżka. And I said the prayer that I'd been taught as a child. I zacząłem mówić taką modlitwę, jakiej nauczyłem się jako dziecko. And again, all I had to do was open the door a little bit. And God met me where I was. I właśnie to, co musiałem zrobić, to otworzyć drzwi. Bóg mnie spotkał tam, gdzie byłam wtedy. And that was kind of the second step for me. It was a process. It didn't happen quickly. Dla mnie krok drugi był procesem. To nie było coś, co się wydarzyło o tak. But again, we didn't just stop there until I had results. Ale tak naprawdę nie zatrzymaliśmy się tam na tym kroku do tego momentu, kiedy przyszły rezultaty. Even though the step says came to believe that a power greater than ourselves could restore us to sanity. Nawet jeżeli ten krok mówi o tym, że uwierzyliśmy, że siła większa może przywrócić nam zdrowie. I came to believe that I could come to believe. To ja po prostu uwierzyłam, że kiedyś mogę uwierzyć. That a power greater than myself could restore me to sanity. Że siła większa ode mnie samego może przywrócić mi zdrowie. And my sponsor decided that was good enough and we would quickly go on to step 3. I moja sponsorka uznała, że to było wystarczające i mogliśmy ruszyć już do kroku trzeciego wtedy. When my sponsor took me through the steps the first time, Kiedy moja sponsorka przeprowadzała mnie przez kroki po raz pierwszy, we did them only using the big book. Wtedy używaliśmy tylko Wielkiej Księgi. We didn't use the 12 and 12 until a little bit later. Nie używaliśmy wtedy 12/12. Dopiero później spojrzeliśmy także i tam. But as she took me through the book, one of the things that she had me find with each step as we worked it Ale jak szliśmy przez tą książkę, to ona mi pokazywała pewne rzeczy. was the prayers, I to były modlitwy, the promises, obietnice, the principles, zasady, musts, to, co musimy zrobić. and death sentences, I wyroki śmierci także, które są właściwie przy każdym kroku. where it says we must or it kills us. Bo jest napisane w tej książce, że musimy to zrobić, bo inaczej alkohol nas zabija. And what I learned, and didn't know that not everyone was learning that, I ja się tego uczyłem, ale nie wszyscy się tego uczyli. Nie wiedziałem o tym, że... is that there are prayers and principles and promises in every chapter of the big book. Aha, nie wiedziałem. Na samym początku nie wiedziałem, że te obietnice, modlitwy, że są właściwie prawie na każdej stronie, przy każdym kroku w Wielkiej Księdze. And certainly in every step. A one są przy każdym kroku. Now I was taught, and I know most people aren't taught this, Powiedziano mi, that there are 2 third step prayers. Powiedziano mi i wiem, że nie wszyscy o tym wiedzą, że są jakby 2 modlitwy trzeciego kroku. My sponsor told me if it says we ask, that's prayer. Moja sponsorka powiedziała mi, jeżeli prosimy, to jest modlitwa. Because that's what I'm doing when I'm praying. Bo to, I'm asking God to come in. bo to jest to, co ja robię podczas modlitwy. Proszę Boga, żeby przyszedł do mnie. I'm asking for help. Proszę Go o pomoc. I'm asking for guidance, Proszę Go o przewodnictwo, for direction. po wskazanie kierunku. So on the top of page 59, Zaraz przed krokami, to jest na stronie u nas 50. it says,
We asked his protection and care with complete abandon. Że poprosiliśmy Boga z całkowitym oddaniem o pomoc i opiekę. And that was my first third step prayer. To była moja pierwsza modlitwa trzeciego kroku. Poproszenie Boga z całkowitym oddaniem o pomoc i opiekę. And again, I did that third step prayer to Susan's God. Ale tą modlitwę trzeciego kroku jakby modliłam się do Boga mojej sponsorki. We read the rest of chapter 5 up to page 63. Przeczytaliśmy resztę rozdziału Jak to działa do końca strony mniej więcej 52, to jest do początku kroku 4. And we talked a lot about the things that are in that part of the book after Bill lays out the steps and the three pertinent ideas. I spojrzeliśmy na to, co jest napisane w tej książce już po krokach. Na przykład o tych trzech, spojrzeliśmy na te 3 ważne wnioski. I spojrzałem na to, co jest napisane po tych 3 ważnych wnioskach. And she had me answer the questions that are asked in the book. I ona poprosiła mnie, żebym odpowiedziała na to pytanie, które stawia Wielka Księga. And we met both face to face and I did some writing about this. I to pytanie to jest, ja przeczytam cały akapit taki króciutki. Zyskując owo przekonanie, jesteśmy na etapie trzeciego kroku. To znaczy podejmujemy decyzję oddania naszej woli i naszego życia w ręce Boga, takiego jakim Go sami pojmujemy. I pytanie brzmi, co przez to rozumiemy i jak mamy postępować. And where there weren't questions, we made questions. Przepraszam, strona 54, ja się pomyliłem, jeżeli ktoś... So it says the first requirement is that we be convinced that any life run on self-will can hardly be a success. Okej, i odpowiedź jest w następnym zdaniu. Po pierwsze, przynajmniej pierwsza odpowiedź, po pierwsze musimy dojść do przekonania, że błędne jest opieranie życia na naszej własnej woli. And we turn that into, do I think life run my way is going to be a success? Nawet przy najlepszych chęciach, znów pomyliłem stronę 51, nawet przy najlepszych chęciach znajdziemy się bowiem nieuchronnie na kursie kolizyjnym z inną istotą ludzką lub z losem. Well, of course I did. Oczywiście, że się znajdziemy na kursie kolizyjnym. I mean, I have the best ideas for my life. Przecież to ja mam najlepsze pomysły na swoje własne życie. You don't understand. You don't have all the facts. Wy tego nie rozumiecie, bo wy nie znacie faktów wszystkich z mojego życia. I had an experience when I was living on the East Coast. Mam takie doświadczenie, kiedy mieszkałam na wschodnim wybrzeżu. I was in a meeting complaining about an ex-husband. Byłam na meetingu i narzekałam na swojego byłego męża. And the woman sitting next to me reached over and patted my knee. Kobieta, która siedziała obok położyła rękę na moim kolanie. And said, God loves your ex-husband as much as he loves you. I powiedziała mi, że Bóg kocha twojego ex-męża dokładnie tak samo, jak kocha ciebie. And without missing a beat, I said, he doesn't have all the facts. I ja wtedy pomyślałem, że ona wszystkiego nie wie. And she gave me that Że Bóg old, wszystkiego nie wie, że Bóg nie zna wszystkich faktów. and she gave me that look old timers give us. And she said, he does. I ona powiedziała, że on wie wszystko. And that is my problem a lot of the times. When I share something with a sponsor, I to jest mój problem często, cały czas właściwie, kiedy się dzielę czymś ze swoją sponsorką. or I pray about a situation, Albo się modlę odnośnie jakiejś sytuacji. and I know how it's supposed to turn out, I ja już wiem, jak to się powinno wszystko zakończyć. and it doesn't turn out that way, I oczywiście nie kończy się w ten sposób. or my sponsor gives me a suggestion that has nothing to do with my problem. Albo moja sponsorka daje mi jakieś sugestie, które nie mają nic wspólnego z moim problemem. She doesn't have all the facts. To oznacza, że ona nie zna wszystkich faktów. She has all the facts she needs. So we, as we went through this part of the book, we answered the questions. Jak szliśmy przez tą część książki i odpowiadałem na te pytania. We looked at the things that Bill writes about in here, it says on page 61, admitting he may be somewhat at fault. He is sure that other people are more to blame. I Bill dalej pisze, że być może jest część jego winy
w tym, ale tak naprawdę to innych ludzi winimy za to, co się dzieje w naszym życiu. And I was really good when I got here about blaming other people. Ja byłem w tym bardzo dobra, jak żeśmy do tego punktu dotarli, żeby obwiniać innych ludzi za to, co się dzieje w moim życiu. And it's important for me to notice that that sentence comes before we talk about the fourth step. I dla mnie to jest bardzo ważne, żeby że to jest umiejscowione przed czwartym krokiem. Because when I'm doing my fourth step and then in my fifth step, Dlatego, że wtedy, gdy robię swój czwarty i piąty krok, I'm looking at my part, patrzę tylko na swoją część, na swój udział, my responsibility. na moje odpowiedzialności. I'm not looking at fault. Nie patrzę na czyjąś winę. I'm looking at my part. What were my actions? What were my... Ja patrzę na siebie, na to, jakie było moje działanie, jak się zachowywałam. What was my behavior? Because then I get angry, indignant, and self-pitying. Ponieważ wtedy, gdy jestem taka pełna użalania się nad sobą i arogancji. Because as Bill says on the next page, we're selfish, self-seeking. Samolubna się staje czasami i nieuczciwa. I Bill o tym pisał. And a death sentence, we must or it kills us. I tutaj jest ten wyrok śmierci, o którym mówiłem, że musimy taki sposób myślenia odrzucić, bo inaczej on nas zabije. I must be rid of this selfishness. I must or it kills me. Musimy odrzucić egoizm za wszelką cenę. I dokładnie jest napisane, a więc my, alkoholicy, musimy przede wszystkim wyzbyć się egoizmu. Musimy tego dokonać za wszelką cenę, gdyż inaczej egoizm zabije nas. And then the next sentence, God makes that possible. I w następnym zdaniu jest napisane, Bóg dopomoże nam w tym. And I still didn't really believe that. I wiecie, ja wciąż tak naprawdę w to nie wierzyłam. But I was keeping company with you people. Ale ja cały czas byłam z wami. And I was seeing changes among you. I widziałem zmianę, która w was zachodzi, zmianę, która zachodzi w innych ludziach. I heard a speaker early in sobriety Słyszałem takiego speakera w swoim wczesnym okresie trzeźwienia, who suggested to newcomers that before they leave the meeting, który zasugerował nowicjuszom, że zanim opuszczą meeting, get a sponsor, żeby znaleźli sponsora, decide on a home group, żeby znaleźli swoją grupę macierzystą and get a best friend in AA. i znaleźć najlepszego przyjaciela, jakiegoś dobrego przyjaciela w AA. And my best friends in AA when I first got sober were people who got sober at the same time I did. I moimi najlepszymi przyjaciółmi w AA, wtedy gdy przyszłam, byli ludzie, którzy zaczęli trzeźwieć w tym samym czasie co ja. Those two women who had given me their phone numbers at my second meeting. Pamiętacie te dwie kobiety, które zostałyśmy wmanipulowane, żeby na te same meetingi chodzić. Became good friends. One się stały bardzo dobrymi przyjaciółkami moimi. And I think that that's really important for us as newcomers and as long-timers. I ja myślę, że to jest bardzo ważne dla nas, zarówno dla nowicjuszy, ale także dla tych, którzy są dłużej we wspólnocie, dla weteranów. That we have people in our lives that are close to our time in sobriety. Że mamy wokół siebie ludzi, którzy mają podobny okres trzeźwości. Because we tend to walk through some of the same stuff at some of the same times. Bo czasami zdarza się, że przechodziliśmy przez te same rzeczy w tym samym czasie, pracując na programie na przykład. I was talking to a friend of mine this morning at breakfast. Rozmawiałem dzisiaj z moją przyjaciółką przy śniadaniu. And we were sharing some things that I won't share here. Mówiłam o czymś, o czym tutaj nie będę mówiła. And I told her, I said, I don't want to sound like one of those old-timers. Powiedziałam jej, że nie chciałabym być tutaj odebrana jako jedna z tych weteranek. But you're right on track. Ale chyba zostanę tak odebrana, tak coś czuję, że jestem na takim kursie. You're exactly where you're supposed to be. Ale wszyscy jesteśmy dokładnie tam, gdzie powinniśmy być. You're going through exactly what you're supposed to go through. I przechodzimy dokładnie przez co powinniśmy przechodzić teraz. And you know, later in the book it talks about how we share that experience, strength and hope. I potem w książce jest napisane, jak dzielimy się tymi swoimi doświadczeniami, nadzieją, siłą.
And by sharing what we've been through, I przez to, że dzielimy się tym, przez co sami przeszliśmy, we can save other people's lives. my możemy tak naprawdę uratować czyjeś życie, życie innych ludzi. Now, when my sponsor pointed out that part of the book, Gdy moja sponsorka wskazała mi tą część w książce, my response was, I don't care if I can save other people's lives. moja odpowiedź była taka, że ja się nie troszczę o to, czy ja mogę, nie interesują mnie inni ludzie, czy ja mogę uratować ich życie. I don't want to feel this way now. Ja nie chcę się teraz tak czuć po prostu. And she just nodded her head and gave me that sponsor look and said, yes, dear, I know. Okej, ona się wtedy na mnie tak spojrzała z politowaniem. And she was right. I miała rację, jasno. So when we got to step 3, Kiedy doszłyśmy do trzeciego kroku, when we got to the prayer on page 63, kiedy doszliśmy do modlitwy, która u nas jest na stronie 53, when we got to that prayer, 3, 4. I had a lot of problems with the prayer. Kiedy doszliśmy do tej modlitwy, kroku trzeciego, na stronie 53, 54, ja miałem bardzo duży problem z tą modlitwą, duży problem miałem z tą modlitwą. Not a surprise to some of you, I know. I prawdopodobnie to was nie dziwi. But I didn't like the thys and the thous and the these. Ja bardzo nie lubiłam tych wszystkich przymiotów bożych. But my sponsor pointed out Ale moja sponsorka mi pokazała, that right in the paragraph after that, że w akapicie bezpośrednio za modlitwą it says the wording was of course quite optional so long as we expressed the idea of voicing it without reservation. w tej książce jest napisane, że słowa, jakich używamy w czasie naszych prób nawiązania kontaktu z Bogiem, są oczywiście sprawą waszego wyboru. So my sponsor suggested that I write my own prayer. I moja sponsorka mi wtedy zasugerowała, żebym napisała swoją własną modlitwę. And that is something that I've continued to do. I to jest coś, co ja cały czas robię. When I go through the steps with a newcomer, Kiedy idę przez kroki z nowicjuszką, we read the third step prayer out of the book, my oczywiście czytamy tą modlitwę trzeciego kroku z książki, but I also suggest that they write their own prayer ale ja także sugeruję im, żeby one napisały swoją własną modlitwę, that is personal to them. która będzie taka bardzo osobista dla nich. My experience has been, and they report to me what their experience has been, Moje doświadczenie i to, co one mi potem mówią, that while I love the third step prayer today, jest takie, że ja kocham tą modlitwę trzeciego kroku dzisiaj, writing out my own prayer makes it more personal to me, ale też moja modlitwa własna to jest taka moja, osobista dla mnie. and for me it helps me when I'm writing my fourth step. I ta moja osobista modlitwa pomogła mi bardzo wtedy, gdy pisałem swój czwarty krok. The first time I went through the steps, Kiedy pierwszy raz przechodziłam przez kroki, when I went through the steps with my sponsor Susan, Kiedy and then się- later June, kiedy przechodziłam przez te kroki ze swoją sponsorką Susan, a potem z June, I was still praying to Susan's God, ja wtedy jeszcze się modliłam wciąż do tego Boga mojej sponsorki. and I didn't really understand what the process was going to be I like. ja właściwie tak nie rozumiałam, jak ten cały proces, co się dzieje tak naprawdę. But you know, in the 12 and 12, Bill says this is a lifetime job. Ale wiecie co, w 12/12 Bill napisał, że to jest praca na całe życie. And for those of us who sponsor people, I dla tych z was, którzy sponsorują innych ludzi, I don't know about your nie experience, wiem, jakie jest wasze doświadczenie, but my experience is that it's hard to take someone through the steps ale moje jest takie, że czasami trudno jest kogoś przeprowadzić przez kroki. without doing them a little bit myself. Of course, że to jest właściwie, że to jest powiązane, ja się muszę związać, to nie tylko one przechodzą przez kroki, tylko ja razem z nimi przechodzę przez kroki, że jest niemożliwe, przeprowadzić kogoś przez kroki, nie przechodząc samemu przez ten sam krok. And sometimes when I'm taking someone else through the steps and I'm having that experience, I czasami jak mam to doświadczenie, jak przeprowadzam kogoś przez ten krok, I'd like to call it a spiritual experience, chciałbym to nazywać duchowym doświadczeniem, but it's usually a rude awakening a to jest po prostu jakieś przebudzenie, that I have something that's going on that I need to work the steps on.
Ja właściwie odkrywam wtedy coś, nad czym potrzebuję popracować zawsze. Because my experience has been that the steps work on everything in my life. Moje doświadczenie jest takie, że kroki pracują we wszystkim, działają na wszystko w moim życiu. So when I'm talking with someone about the first 3 steps, as we're talking, I'm sharing with that woman about my own experience. No, jeżeli przeprowadzam kogoś przez kroki, to nie tylko objaśniam te kroki, je czytamy, ale dzielę się swoim własnym doświadczeniem. And through that, my relationship with my higher power has changed. I właśnie przez to moja relacja z moją siłą wyższą się zmieniła. Because part of sponsorship is sharing my experience, strength, and hope, and it reminds me of where I came from. Bo moją pracą jako sponsorki jest dzielenie się swoim doświadczeniem, siłą i nadzieją, ale po to, tak, żeby przypominać mi cały czas, skąd ja przyszłam. So the wonderful gift that I get from that is learning more about the earlier promises in the Big Book. W Wielkiej Księdze są te obietnice, które wszystkie znamy. I know, ale są także obietnice, które są wcześniej w Wielkiej Księdze. Nie tylko mówię o tych obietnicach, które czytamy często na meetingach. W rozdziale Jak to działa są obietnice. And there's this wonderful paragraph that happens even before the second, third step prayer. I jest taki wspaniały akapit, który jest nawet przed modlitwą trzeciego kroku. To jest wspaniała obietnica. Where it tells me that I'm going to have a new employer. I ta obietnica mi mówi, że ja będę miał nowego pracodawcę. That God will provide what I need. Będę miał Boga, który zaspokoi moje potrzeby. But there's some action taken there. It says, if I keep close to him and perform his work ale well. to się wszystko będzie działo pod warunkiem, że pozostanę w bliskiej z nim łączności i będę wypełniał właściwe swoje obowiązki wobec niego. It says I'll become less and less interested in myself. Dalej pisze tam, że coraz mniej będę poświęcał uwagi sobie, swoim małym planom i projektom. That more and more I'll become interested in seeing what I can contribute to life. Że znacznie bardziej skupię się na tym, na moim wkładzie dla ogólnego dobra. Now, of course, being the selfish alcoholic that I am, I oczywiście będąc takim egoistycznym alkoholikiem, jakim jestem, I'm not sure I want to be less and less interested in myself. Oczywiście, że jestem bardziej zainteresowana sobą samym, a nie innymi ludźmi. I'm not sure I want to be interested in you. Ja nie jestem taka pewna, czy ja chcę być zainteresowana moim wkładem dla ogólnego dobra. You are not my favorite topic. Bo wy nie jesteście moim głównym tematem. I am my favorite topic. Ja jestem moim głównym tematem. Let me tell you about me. Pozwólcie mi powiedzieć coś o sobie. And then we'll let you talk about me. I wtedy ja wam pozwolę, żebyście wy o mnie trochę powiedzieli. But then it says that as that new power with my relationship with God flows in, Ale dalej pisze, że w miarę jak odczuwaliśmy nową, napełniającą nas siłę, that I can face life successfully. I mogliśmy wtedy stanąć twarzą w twarz z życiem, z sukcesem, jakby przestać uciekać od życia. As I become more conscious of his presence in my life. Dlatego, że zaczęłam mieć większą świadomość obecności Boga w moim własnym życiu. And the biggest promise in this part for me is that I began to lose my fear of today, tomorrow or hereafter. Największą obietnicą, która jest w tym rozdziale, jest to, że pozbywam się strachu przed dniem dzisiejszym, jutrzejszym i wszystkimi następnymi. So for someone who came from walking in here thinking I didn't believe in God, Więc dla kogoś, kto przyszedł do tych pokoi i myśląc, że nie wierzy w Boga, today I have a relationship with a higher power. Ja taka byłam i dzisiaj mogę wam powiedzieć, że mam swoją relację z siłą większą. That I rely on. I ja polegam na tej sile. That is part of my life. To jest część mojego życia. That I don't have to struggle with. Ja nie muszę się z tym szarpać, szamotać. I don't have to argue with. Ja się nie potrzebuję kłócić już z tą siłą. I have to admit that there are still times in sobriety when I've been angry. I muszę przyznać, że oczywiście w mojej trzeźwości były czasy i bywają momenty, gdy jestem zła, niezadowolona.
angry at God. Jestem zła na Boga. We were talking last night about a friend of ours Rozmawialiśmy ostatniej nocy o jednym z przyjaciół, who passed away a few years ago. który zmarł kilka lat temu. When I got sober, it became apparent to me that there was alcoholism in my family. Kiedy ja wytrzeźwiałem, stało się dla mnie jasne, że alkoholizm był obecny w mojej rodzinie. And I prayed for the alcoholics in my family. I ja modliłam się za alkoholików w swojej własnej rodzinie. And of course, I didn't just pray for God's will, I prayed that they get sober. I oczywiście, a ja się nie modliłam tylko o to, żeby się wola Boża stała, tylko modliłam się o to, żeby oni ozdrowieli, wytrzeźwieli. But this is a fatal disease that kills people. Ale to jest taka choroba, jak wiecie, która zabija ludzi. To jest śmiertelna choroba. And in 2005, my sister died of this disease. W 2005 roku moja siostra zmarła z powodu tej choroby. And I was angry at her and I was angry at God. I ja wtedy byłam bardzo zła na nią i byłam bardzo zła na Boga. And a few years after that, I had the opportunity to hear a friend of mine I kilka lat później miałam możliwość spotkać się z moim przyjacielem. who was a very wonderful spiritual man I to był taki naprawdę duchowy człowiek. Wow. and a sober member of Alcoholics Anonymous since 1964. Był trzeźwym członkiem Wspólnoty od roku 1964. One of his daughters had been murdered and another one had died of alcoholism. Jedna z jego córek zmarła z powodu alkoholizmu, a inna jego córka została zamordowana. And when Sandy gave his talk, he talked about forgiveness. I Sandy, jak miał swoją spikerkę, Sandy mówił o przebaczeniu. And he talked about letting go of that anger and that pain. I mówił o tym, że musiał pozwolić odpłynąć, oddać odpuścić tą złość. And what I heard him say was that part that I read earlier from that chapter. I słyszałem go, jak mówił o tym i o tym, co myśmy czytali w tym rozdziale. We must or it kills us. My musimy to zrobić, bo inaczej to nas zabije. And as a result of that and my relationship with God, I was able to forgive my sister for dying. Wiecie, i rezultatem tego wysłuchania tej jego spikerki, rozmowy i tego rozdziału było to, że ja byłem w stanie wybaczyć mojej siostrze, że umarła na tą chorobę. Which sounds so foolish when I say it, To brzmi tak głupio, but I'm hoping that someone can identify with that. ale być może ktoś z was ma podobne doświadczenia i wie, o czym mówię. Because we hold on to these things in our hearts. Bo my trzymamy się tego, to jest głęboko tak w naszych sercach. And it is not hurting the person that I'm angry at. It's hurting me. A oczywiście, i to nie robi żadnej krzywdy już tej osobie, na którą ja jestem zła. To robi krzywdę mnie cały czas. And amazingly enough, I come back to those first 3 steps. Ja w jakiś sposób dziwny, przedziwny wróciłam do tych pierwszych 3 kroków. That anger and that resentment. Do tej złości i do tej urazy. I'm powerless over the situation. Ja jestem bezsilna wobec tej całej sytuacji. It is making my life unmanageable. I to zaczyna powodować, że ja nie panuję nad swoim własnym życiem. I can believe that my higher power can restore me to sanity. Ale ja jestem w stanie uwierzyć, że moja siła wyższa jest w stanie przywrócić mi zdrowia. And then I can put it in his hands and let him do that. I że jestem w stanie oddać to wszystko w jego ręce i on to wszystko zabierze. So one of the other things I wanted to touch on real briefly and then we'll take a break. Jest jedna rzecz, którą chciałem tak krótko dotknąć, zanim pójdziemy na przerwę. Is that my experience has been that God doesn't work real well under supervision. Moje doświadczenie jest takie, że Bóg nie działa zbyt dobrze, jeżeli jest pilnowany. Pod moją superwizją. So I don't know how many of you have tried to turn something over to God and then tried to give him directions on how it should turn out. Nie wiem, czy wy mieliście takie doświadczenia, że prosiliście o coś Boga, modliliście się i chcieliście, żeby zachował się dokładnie tak, jak wy o to prosicie. Okay, God, I'll let you have this as long as I get my own way.
Oczywiście, Boże, ja Ci to oddaję pod warunkiem, że to się wydarzy dokładnie w sposób, w jaki ja myślę, żeby się wydarzyło. Doesn't work for me. Does it work for anyone else? I to nie działa na mnie i chyba nie działa na nikogo. And that's probably the biggest struggle that I have I sometimes. to jest prawdopodobnie jedno z największych takich moich trudności życiowych, które mam od czasu do czasu. Is turning it over and saying, Oddać to po prostu. and whatever the results are, I will accept them. Oddaję to i jakiekolwiek będą rezultaty, ja to akceptuję. I was in a meeting one time Kiedyś byłam na meetingu where a guy talked about God testing his faith. i jakiś człowiek mówił o tym, jak Bóg sprawdzał jego wiarę. And as he was sharing in that meeting, I realized that I no longer believe that God tests my faith. I jak ja słuchałem tego człowieka na meetingu, to sobie zdałem sprawę z tego, że ja już nie jestem przekonana, nie wierzę w to, że Bóg sprawdza moją wiarę. I believe that God strengthens my faith. Ja wierzę w to, że Bóg wzmacnia moją wiarę. God knows how strong my faith is. Bo Bóg wie, jak mocna jest moja wiara. I don't know how strong my faith is. Ja nie wiem, jak mocna jest moja wiara. And when things are going really good in my life, I wtedy, kiedy wszystko jest dobrze w moim życiu się dzieje, I get up in the morning and I say my prayers. wiecie, wstaję rano, modlę się, I do my meditation. wtedy jestem w stanie moją medytację zrobić nawet. I go about my day. No i tak w ogóle. Dzień mi mija fajnie. But when it all hits the fan, Ale czasami, jeżeli wszystko jest na odwrót i pokazuje się jakiś problem, when my back's against the wall, kiedy jestem przyparta do muru, when my butt's on fire, no, tyłek mi się pali, mi się pod tyłkiem that's when I really pray. i wtedy się tak naprawdę powinno modlić. Się modlę. And that's not testing my faith, that's strengthening my faith. I takie sytuacje nie sprawdzają mojej wiary, ale wzmacniają ją. For those of you who have children, Dla tych z was, którzy mają dzieci, we don't ask our children to prove how much they love us. my nie prosimy, nie wymagamy, nie sprawdzamy poziomu miłości naszych dzieci do nas. Nie prosimy, żeby one nam udowadniały, jak mocno nas kochają. And I don't think God does that either. I nie myślę, żeby Bóg chciał sprawdzać to samo robić. God knows how much we love him. Bo On wie, na ile Go kochamy. I don't know. Ja tego nie wiem. So I have opportunities to get closer to God and strengthen my faith. I więc mam możliwości w życiu, żeby się zbliżyć do Boga i wzmocnić przez to swoją wiarę. And because of the program and the steps of Alcoholics Anonymous, I dzięki programowi i krokom anonimowych alkoholików I get to be aware of when that happens today. i mogę być uważna i świadoma tego, co się dzieje dzisiaj. And then I get gifts like coming to visit you. I mam na przykład taki dar, że mogłem przyjechać i zobaczyć się z wami. Thank you. Dzięki.